Dalan, kinapudno ken biag. Nabasam kadi tinakalanad iti kontrata. Amasapol nga damay supot yu a produkto nga umay alaan ti truck kada Sabado. Kasano no saan mi ama isupot ti kota, sir? Addamol tayo. Ang amnumot ad-ado ti maisupot yu. Addamat incentives yu. Sige, ikagumak apagtrabahuan ti empleyado. Tapno ado ti incentives mi, sir. Dayta tinailanad iti kontrata. No nasursurok ngam iti kota yu ti matrabahuan yu. Sidada anak amang tad iti incentives. Agyaman ak, sir. Nagagat kami nga agtrabaho, gapo iti incentives ako nayo. Ngam laglagi pa. Nga damat mul tayo. No di yumat malpas tinaituding amalpas yu koma ako tayo. Linawas ka di nga umay ti truck amangala kadagi tinalpasan anayim pake a produkto, sir? Wen, damat nagpinirmaan mi akong kontrata. Amasapol alinawas nga umay namat alaan ti supply tayo. Ala, darasin nyo ti agtrabaho. Saan kayo ang mabaybayag? Tapno ado ti matrabahuan tayo. Apay akanayon akaslad da samsambutan tayo, madam. Wen talinawas nga umay ti bayar ang mangalala iti produkto tayo. Agnayon tayo kung mga rod iti empleyado. At no saan tayo akanayon na mabitbitin, madam? Kaya't mo ka di ang mangala nga mabawasan mo ti sweldo. Ha? Ay, saan Nagbasit lang nga rodin ti sweldo? Maglagayam. Awan nga minti maladaw asumrek kan partakan niyo ti agtrabaho. Saan kami maladladaw, ma'am? Karumbang laang nasusweldoan kayo kat nga ron. Mayat, saan tayo nga under contract dito yung factory? Wala, taidi ka ti big boss ti mang susweldo kada tayo. Ngamita, tinontrata ni Ma'am Gladys. Tanayon tayo ang ma-pressure. Tanayon na tayo adagdagan ng trabaho. Noon nga rod, numala daw tayo. Kasla aso tayo apagsasawan na. Awan pa'y disente tingiwat na ngagsasaw. Pudno day tako nam. Islawan nagadalan na. Bastos ngagsasaw. Ngumno ni Edita ti maladaw. Awan pa'y mangagno ngay bagani. Day tamot ti pakasuro na klaunay. Nga nga tati impakpakan day nga Edita. Kas kumaita. Awan manan day nga Edita. Maladaw manan. Among kadi, adda na kadamaga. Ano gayang kurang ti maisupot tayo a produkto. Adda multa ni Ma'am Gladys. Ngam no masubraan mo't ti malpas tayo. Adda incentives na. Kat, apay nga rod asaan amang ibingay iti incentives. Bukudan na met. Kat into nagsao. Sukatan kayo. Kung kunana. Ado, ti maisukat kada kayo. Kasla nabuntog itatag iti empleyados. Kurang iti kagudwa alod tinaisupot da produkto. Addaman nga rod multadan ano kasta? Anya pa'y nga ay, dayta tinailanad iti kontrata. No saan na masuro ti kontrata, adda adida agawaan ti agtrabaho. Adda kanukat kanayo na maladaw nga empleyado. Adda kin ni Gladys amang bagbag kadagiti empleyado. Tay sukat nga rod ti kontraktor. Taadakat nga rod iti babaan na. Isunti makaammo amang disiplina kadagiti empleyado. Inton umay naalaan ti kwarta na. Mas daaw taadamanen multa na. Tadi na nadanon ti kota da. Awan mabalin no kasta. Katrumbang abagaan na dagiti kakadwana nga agawaan da ti agtrabaho. Agmulta tayo manan, tanagbuntog kayo mga min ngagtrabaho. Naglangan mo't ngamin ni Edita, ma'am. No saan naglangan, nakumpleto kumatikota tayo. Saan nyo pabasulin ni Edita? Taada makagapo no apay alumanglangan. Imbagak laang matipod no, ma'am. Dinakman sungbatan si Kasindi. Siyak pay laang tibos ditoy. Saan asika? Bus nga busado. Awanan modo, bastos. Saan ka dumaya modom dita, bastos? Ado ti mabalin ko nga isukat ka. Di oray sukatan na. Awan na sakit abakrang ko. Pimanawan ti agpupudot.
Di na ngamin bagbagaan ni Edita, tapno saan alumangan kan kanayon ang maladaw. Gaputa da itad sag paminsan ni Edita, iso akas jay. Ay, rupot regalo kit di a babae, iso ti amok. Tangiwat mo, ang mga numangag na ka. Agpay sumon ti bagbagak. Madingamin ti ugali ti bus tayo. Nalaing launay. Awan mo't nga rod makita na saya at agapuanan na. Ngarod nalaing agdilaw, ngem ad-adumot ti pakababalawan na. Nagmadipay ti ugali na. Ay, adala ko masabali boss. Sana kasken kwa na nga awan disiplina tingiwat na. Nagngato ti panagkita na iti bagbagi na. Nagbasit a tao, ngem ipagarup na anangato ken nalawat ti tinugawan na. Si Kamot Edita, apay ka di akanayon ka amaladaw. Kanayon nga agungot ni Ma'am Gladys. Intaray ko ni nanang ko iya ospital. Kanayon mo ka di nga itartaray ni nanang mo iya ospital. Saan mo kit di Ngam no kumaro ti asmana. Sapo labantaya. Awan ka di ti kabsat mo wenno sabali amang kita kini nanang mo. Saan da amasango? Adda mo trabaho da. Ngam uray si Kamot, adda mo trabaho. Mairaman ti trabaho tayo no kasjay nga awan ka. Ay, saan ko nga rod amabalin a panawan ni nanang ko? Kasta ka di. Adda aklang arudan dito, di yu pa'y ladarasan. Apay, di dak kabain, apos yaw. Oy, darasan tayo kano kakadwa. Kababain mo't kin ni ma'am. Dardarasan mimet. Kurang tayo ngamin, iso nabuntok ti trabaho, ma'am. Aywan, mayat ko man no adda tayo amin. Tapno napartak ti trabaho. Adda di ti uray maladaw, ngam awan mangag na sao. Pangpangagan ka di, Cindy. Saan ka laang apang pangagan, ma'am? Ibagbagak iti diretso. Diyak kaya ta pa nagsungsungbat mo. Saan ka akailalaan at trabahador? O di babay nga rod, ma'am? Pumanawak ta saan ko ang mairusok ti ugalim. Ado di ta tinasaysaya at abos, ha? Bastos at talaga day dya at tao. Ti ko na kailalaan? Makita no asino ti mapukawan iti trabaho. Apay abim mabamanan ti produksyon, Gladys. Kuha ngamin, boss. Pimanaw ti may sa trabahador. Kat kasanon, mamulta ka manan. Tay sumat tinakalanad iti kontrata. Ay, basit man ti mabati ako. Anya ti kunam, Gladys? Ti kunak, boss, bumawi akto inton sumaruno. Rumbang laang, amang ano agbak out ti buyer tayo. Sige, boss. Ikagkagumaan mi. Imbag ta nagkita ta, Tony. Kayat mo ka diti umay ije pagtrabahuan. Ha? Adda ka di ba kante? Kayat ko Barang mayat ti panaghiungiwat ti boss. Aywan nasingpot ang makisasao. Saan akas iti daduma akas lawan nagadalan na. Umayak mamat nga rod. Makaginawa da tao iti kinangiwat tinangato ti panagkitkita na iti bagina abos. Iso nga iti imbaga na adinak kasapulan. Pimanawak adagos. Pagan anok nga iti kasdi a klase ti boss. Abusado. Makauma tingiwat na. Kaslag busingar no makaungay. Una, kun adamot dita ti mabiro ka na trabaho. Ado dita ti boss ang nasaysaya. Ala, umayak mamut nga rod agaplay di pagtrabahoam. Apay asiksik at yada dito'y factory. Ayan dagiti daduma. Diyak amo gayam. Adadamag ko, anauma da kanukan ka. Nauma. Kasanong ti trabaho? Dakal man ang timulta tayo. No saan tayo ang maisambot ti kuta tayo? Padasap ida nga awagan. Ang mga no adalaang nakataktakan da. Ay, sinalbag dagi jay. Anya nga iti sweldoan da no di daw may agtrabaho. Bukod da aparikod da ita, no awan masweldo da. Ang kasano no awan may sambot tayo ita alawas. Siyak man ti madaksan. Iso nga rod nga awagam ida. Kasaom ida iti nasayaa, tapno umay da. Ay, syakit din ti agpakumbaba kadakwada, kat syak pay laeng ti boss da. Kasano no mamulta ka manan? Saan ka di adakal ti multam? Hello, Tony. Apay adi ka simrak ita.
Ado ti trabaho tayo. Agi kam kamakam tayo. Pasensyan ma'am. Namadan sa bali at trabaho. Anya? Adan sa bali at trabahom? Kasano nga iti trabahom ditoy? Mangkita kayo niti sa bali at trabahador ma'am. Adumot dita ti mabali na maisukat. Umay ka, tay ngatok ti sweldom. Nagyaman aklangan ma'am. Andak dito'y ayan ni Cindy. Nasingpat ti boss mi dito'y. Saan mi akayat apanawan? Kasta ka di. Sige nga rod. Bye. Di masungit samot abos inangawag kan ka, Tony. Uy nga rod. Ingato na kano ti swildok. Uray nga to na no kasi di mo ti kababalin na. Saan no siya? Imbagak, adita kayat apanawan ti boss ta itata na singpad. Makaamiris siguro itan. Panawan ti trabahador na, gapo iti saan anasaya at akababalin na. Adda nga tapagbaliwan na ita, tado tayon apimanaw ijay at trabahador na. Adakan ko na daytan Ngam no agnanayon akas jay na, liblib yan ti trabahador ti liklikodan na. Sungbatan da pa'y kit di asada panawan. Di da respetuan. Kasano arespetuam ti tao, adi na amo arespetuan ti pada na at tao. Si kamot ti masabat ko, edita. Adda ka kadipay lang ijay ayan ni Ma'am Gladys. Wan, kaya't nangagsubli kayo ta ingato na kano ti sweldo yo. Ti kinaalas ti ugali na tinang panawan mi kankwana. Nasayaat ngamin kan ka, iso ang nagbati kalatakan kwa na. Apay, di yo ka di kayat ti agsubli di paktorya? Saanon? Awan ti mayat kin ni Ma'am Gladys. Padasak nga ibagakan kwa na nga agbaliw. Tapno didan panawan. Ay na, no kas jay lang ti kababalin na. Uray adda maala na at trabahador. Maumadan tumulaang. Kasano nga taitan? Dakkalakit di ti multak. Kapilitan ang mga laka iti agdadamo. Ngam diferensya ti panagtrabaho da, ta agdadamo da. Pistin tumot dagi jay at trabahador. Nagpapanaw dakit din. Siyak, ita ti agaburido. Awan ti mabalin tayo Inton ada ka barbaro at trabahador, saan mo apagsasawan ida tapno di da pumanaw? Ikagumaak Madisa talaga ti aramid ko. Iso nga inot da apimanaw. Uray na babata. Masapol nga adala ta respeto kan panakikadwa. Tao damot akaskan ka. Kwarta laeng tinagdumaan tayo. Masapol nga inak makisaukan ni boss. Taitalat da pa'y ti kontrata kanya. Mawananak mat iti trabaho no kas pangarigan. Masapol nga ang birok ka iti trabahador. Kasano? No awan trabahador. Apa yan, Gladys? Awan matialaan ti bayer a produkto. Ay, kwa nga sir. Basol na iti trabahador ta nagpapanaw da. Dakal asayang. Ta nag-back out ti may sa bayer. Saan ang nasuro ti tulagan nga adda maala na itaalhawas? Anya itang ti aramidak, boss. Kapilitan nga awanan pirmaan ta a kontrata impun sumaro mo. Awan mo ti trabahador mo. At biro kakasal. Saan nyo ko mga ibabawi ti sumaruno a kontrata? Labingita ka. Nga magbiro ka pa iti trabahador mo. Sakbay nga agpinirmata manan. Nagsayang. Pasapol nga agbali. Tapno maikanak manan iti sabali agundawan. Saan anasaya at tinapanakkel ken nalaing amang pabain. Tadumteng to ti tiyempo nga agsubligan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampo diti programa tayo. Dali, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Putlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanday ito ng estasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Ala, kinapudno ken biyan.
Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 17, versikulo 2. Ti masirib nga adipon, maiturayan na ti awan serserbi na nga anak ti apona, kat makipagtawid kadagiti sa nikwana. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Bakit? Mapan ka din di balay ti amo ta? Imbag ka ta sa anak ang maaldawan. Mapanak mo ti jet talon. Kita numasapul ang mapasuyutan manan dagiti pagay. Adong amin tinakita ka peste. Mano kayo ka di agpasuyot? Doon da amin, 5 kami. Nalawa mo't ti kapagayan ti amo tayo. Sayang laang. Tadalang langgong jay kakaisuna nga anak na. Kat dayta ti parikot da nga agasawa. Awan ngamin amuna jay anak da. Nudi ti agbisyo. Sadut pay. Ay, kaasimot dagiti amo ta. Kanayon damot apagbagaan. Ang awan pag naanti pa magbagaken kwa na. Napanan ka di man ti managbisyo nga anak ko. Ay, maladingitan ak unay iti ka anakak. Kanayon mo't abagbagaan iti. Ngam apay apulos asaan adumngag. Ti ammo tayo katagad-adal. Ngam nakibarkada mo't gayam iti kadagiti managbisyo nga agtutubo. Ay, anya nga tati aramiden iti day jay ngawbing. Di napay ammo nga imani harti sa nikwata. Kasano pa'y no awantan? Kasano nga tatibiyagnan? Maungaw nga tanti tawid ta. Di damot ammo nga imanihar. Awan papanan na no di kasta. Di mat may suro ti anak ko. Kay kayat na akalangan dagiti barkada na itirwar. Amangan nuga po iti bisyo na. Ininot ang maungaw no ison ti mangimanihar. Ila ko nan tupay apag bisyo. Banag ajak kayat ama pasamak. Kumusta dagiti pinasyar mo a kapagayan? Adu tinakitak idi kalman apeste, amo. Isungay imbaga kadagiti kakadwa, nga agispray kami. Isungay mayda. Nalpasan, amo. Nasayaat nga rod no kasta. Nakitam ka di tinapanan ni Sati? Idi anda kami itinalawa at talon iti igit ti kalsada. 5 bastilugan na, amo. Nagpailin samat. Awan ti ammo na dayjay asati. Uray umay na kayo kumakitaan nga agtrabaho iti taltalon. Di pa'y nakadanon iti dadto maapasat ti sanay-kwayo, amo. Ay, huwag gayam, amo. Anya ti sumaruno nga imulam intun maapit dagiti pagay. No anya ti panagkunam amayat, pagtutungtungan tayto intun dandani kayo agapit. Isingasing ko, abingayak ti kakadwak iti sumagmaman o agrupo. Ti may sa agrupo, sabali ti imulada. Ti dadto mamat agrupo, sabali mo ti imulada. Mayat dayta na panunod mo. No ngamin may sa ti imulayo. Amangan no isumat ti imula ti daduma dita. Nalakanto ti presyo no may sa a klase ti mula. Ma'am, anya ka di dagiti agkaiwara iti kwarto ni Bussate. Walisak ka din. Ibasura ka din, ma'am. Anya ka di dagitang agkakaiwara ako nam. Adda nagango abulong. Adda kasla pulbos, ma'am. Naikabil iti babasit asilupeng. Intaman tay nakitaan. Ay, Anya dagitoy. Alaak, tay pakita ka ni Manang no anya dagitoy. Anya ka di nga agpaiso dagita, ma'am. Apay anagango abulong. Ay, tsaka mo. Nga masapol ang mapukaw dagitoy no anya man dagitoy. Naggapuam ka di. Kanayon ka laang nga adda itirwar. Apay ka di manin, anting. Ando nga tinaggapak. Saan ko na binsa-binsahan pa'y?
Sayang lang ti bannog kong agsaw. Kasadot mo ti makisaukan yak. Idin to ta uray mano nga oras mo kadagiti barkadam. Kat saan kamot amasadot? Dahil takatisan ko kaya dito balay. Nakaman lang di kwarto. Kasasao ka. Italaang agsauta. Di nakadi mapatgan. Nabano ka kante. Makaturturo ka. Inton ko anday ta pa nagsaw tayo. Ay, di nakitaltalak ti kaanakak. Anya nga tati aramidhak. Saan ko ama isuro? Natangkan ti ulo na. Nadamag ko anak karera ka kano babaen itilugan. Di ka kadimabutang. Apay ko maamabuta nga kay mama. Kadakil tinabak ko. Kasano no maaksidente ka? Ingkakat kita ang dagiti trabahador tayo iti plantasyon. Apay asya. Adamat dagiti matangtangdanan at trabahador. May mayat matlaang no sika. Tapno amom dagiti mapaspasamak ijay. Saan kumit lang ang amo nga iman ni Harti may papan iti panagmula, mama? Trabaho lang tinababaaman nalon daytang. Kasano nga rod ama amuam no di mo matpadahasan? At pa'y papanakita. Nasken adar ayak dayjay. Tadakkel a kwarta tinakataya. Anya tinagango a bulong. Kan nakasilupin iti silid mo. Awan lagdiyo bibiyangan, anti. Apay ngay munag kayo nga iti kwarto. Dinalusan mi. Impo or ko tinasao a bulong. Kan tinakasilupin. Just kikit di. Uray sa kanyo adal-dalusan ti kwarto. No awan ti ibilin ko adalusan nyo. Manakibiyang kayo. Tatalando, apay nga aminulaan nyo dayta banda? Saan ka di amasakupan pailaan ni boss dayta? Nabayagan na nabaybayan dayta. Kanayon anasamag. Pinadalusak tapno pa kay ranudan. Impakadayo pa'y kumaak ni boss. Apay ayah. Kat adayo mo ti amom ditoy. Di mo't makadanon ditoy tabak-bakitanan. Nga mulaan mi kumaita dayta, tata. Isu nga imayak. Dalusan mi, tamulaan mi. Dayta saan na dalusan at idalusan yaw. Nalawa pa'y mo't dita. Uray kumaa, no impakadayo pa'y nga imuna. Apay aya nga ginlalaing ka. Kat saan mo't asika ti aking kukwa. Tata, siyak nga rod tinangital kanda. Masapul nga ibagak amin iti boss ko, ti makitak ang mapaspasamak iti aglawlaw ti sanikwada. Amo, nakadano nak iti asidag ti bagdan. Ngam, minulaan mo tani tatalando. Anya, apay aminulaan na. Isu asaan ko a pinamulaan, tapno dumamag pa'y kuma. Ngam, namulaanan. Imbagtadimanon ka. Mapantain ton malam, takasaritak da alando. Marwam amang mula iti saan na amasakupan. Minulaan namanen idi awanak ditoy, adaak idi ija abroad. Ha? Kasta ka di mo? Ay, isumat lagayam nga inulit na. Imbagak kenkwa na asaan na nga ululitan, ngam inulit na latta. Kaduan nakman, tamapanta. Sige, amo. Apay aminulaam ditoy. Saan ka di nga imbagak, asaan mo amulaan? Idi nagkita kami iti anak mo anisate, di mawat iti kwarta kanyak. Inikak kat imbagak amulaak ditoy. Anya, apay adimawat kan ka? Apay asaan asyak ti dimawatan na? Nagkita kami jay ile. Kat imbaga na anaabak ka na. Diyak mo no anya jay kunana nakaabakan na. Itala nga mulaam da ito ya. Inton sumaruno, da kami timang mula. Ay, sana mabalin. Dakal ti inalakan niyak ti anak mo. Mabalin ko nga isubli ti inala na agatadkan ka. Basta itala ang amulaan niyo ti masakupang. Anya tinapasama kiti napanan nyo. Isuan na turad nilandoan ng pamula iti dayjay apaset ti daga. Tanangala ni sati iti dakkel agatad kenkwana. Nangaramatan na iti kwarta. Impusta na iti karera ti lugar. Naabak ka no. Ay, dayta karera ti lugan ti pangibusan na iti oras na. Ita, iso mismo ti makikarera.
Imbagak nga idyan na dayta, nga saan adumdumhan. Awan ti sabali apabasulan na, no di ti bagi na matlaang. Ay, una yan tinasumot ti anak mo. Di tamot mabawing kadagiti bisyo na. Ti tao asaan adumungag iti pambagbaga. Addan to pagbabawyan na. Anyan to nga ti pagbambanagan na. Iso ti agtawid iti sanikwata. Ngam awan mo't pulos amuna at trabaho. Nalalaing pa'y di katalag tayo ngam iso. Ma'am, apay ka di analiday kayo? Da kayo iti asawam ani Edwin ti makitak anapudno kada kami. Nasingpot kayo ngamin abos, ma'am. Iso aso papakan yun at ikinasingpot yung kada kami. Ano sanda kami, balasan ko. Into nawan kami to. Kapilitan ada kayo ti manarawid-wid iti mapanawan ni. Kasanon no ilako ni Busate, gapo iti bisyo na, ma'am. Pagsaritaan mi day takam ni Mana. Namabaliin kat saan mi akayat amalako. Saan kumaamaungaw iti awan kaus-uskan na abana. Sayang nagpaiso ti sanikwayo. Lukas ta ti mapasamak, ma'am. Dayta ita ti paglidayak. Diyak kayat nga iti bisyo laeng ti papanan ti tawid ni ngagkapsat. Agpada kayo anakapsutan, ma'am. Kasanungan, no kas jaylat ta ni Busate. Madam, ay ni ka no Busate, na aksidente. Sa dino? Abay na aksidente. Nakikarera ka no, ma'am. Kasta tinadamag ko ija paradaan ti tricycle. Ay, naidong parka no iti dakkel abato, iti igit ti kalsada. Ay, kasano itan? Ayan nan, impan ka no dagiti pulis ija ospital, ma'am. Sa dino nga ospital? Iti ka no kaasitgan nga emergency hospital, ma'am. Anyan ti kasasaan isati. Pinuted dati do kasakan. Kat aging gaita, saan pa yan nagsubli ti puot na? Permi anadardar ka nung amin titulang ti saka na, ma'am. No dimngag kuma iti pamagbaga. Adayo kuma mapasamak ti kastoy kan kuana. Ay, kaasimot ni Busati. Saan ton amakarwar akas ide? Imbaga ka saan kuma amakikarera, baban iti lugan. Ngam di nakimpangag. Ay, kasano itaan na. Ad-ad di na maimani Hearty Farm. Ma'am, saan ka di maiparit tay takla si ti karera? Maiparit. Ngam adalat ta ti mangilibas. Di dakat agbutang iti aksidente. Ita, saanan makikarera pay? Agtalinaudan iti balay, takastoy matan ti kasasaad na. Kasanupay itaan, day ta kasasaad mo. Nagdimngagak ko makada kayo, mama. Awanan ti sarserbik iti kastoy ang kasasaad ko. Uray, idisaan payakas ta ti kasasaad mo. Di mo ammo nga insaganaan ti masakbayam. Dagiti bukod mo lang apagragsakan ti inununam. Kawanan dak ko, mama. Itatakas to'y tinapasama kanyak. Sa akla nagbalaw. Naladaw apa nagbalaw. Awan pa'y nasursurom at trabaho. Nga makastan tinapasamak kan ka. Kasano ka pa'y makasursuro? Awanan ti sarserbik, mama. Dayta ti pinilim ang nagbanagan. No kumadimngag ka, saan ko maakasta tinagbanagan? Nasaya at kumatimasakbayam, taadamot amin kada tayo. Dap-dapak ti papawik, mama. Ngam naladawin ti amin. Hagsipod ta nakita kat naanos ka, kan amom ti mangimanihar iti masakupak. Sikan ti dutukak iti amin asanikwak. Siyak ti dutukan nyo, amo.
Sikan ti makaamo. No anyaman ti mapasamak kada kami agkabsat. Saan mo to abaybayan ni Sati? Agyaman iti dayta panagtalag, amo. Ket mangnamnama kayo. Asaan mi abaybayan ni Bosati. Haddan to kasuratan nga ibaatik iti abogado. Asikan ti mang tarawid-wid iti sanikwami. Sikan ti makaamo. Intun awan kamin. Tinapudno ken nasingpet nga adipen, nasaya at agasat ti innalakaman. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 19, versikulo 18. Disiplinaem dagiti anak mo ita taubing dapay, nga adda pagnaan ti panursuro. No di mo disiplinaan ida, tultulungam ida amang dadael kadagiti bagbagida. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Nay, nagsapa kamutin ang nagre nga anak ko. Masapol ang makaluto ak iti pagmeryenda nga ilako. Mangala pa iti anak ko iti lako. Taitid na iti maestra na anag-order. Ado ka diti order ti maestra ako nam. Adomot tailako na kanumot iti pagadalan. Anya aya ti ilutaw. Banana kan kamote kyo. Alang arudan nakaw. Tao may katulungan nga agukis kan aggalip iti kamute. Ado nga min ti order ti maestra. Masapol ang maitulod iti pagadalan, sakbay RSS ti eskwela. Mala taday taka nga ron ti pagsapula manak ko. Huwag tapno makaurnungak, tapno mapatarimaan tayo ti balay tayo. Basit lang arudan, agdadad pa'y ti bubong na no napigsa ti todo. Nanang, mapana ko na iti pagadalan. Alaang pa'y man nga rod ti dadduma ang naluto. Taitid mo ka ni maestrayo. Ikarga kon iti basket. Wan nanang, da kayon to ti manghala iti bayad na. Wan anak, mapanak matlaang ijay sakbay ti reses. At dapay ngamin ilakok ang masapa dita paradaan ti tricycle. Sige nanang, inak nga rudan, tapno sa anak amaladaw. Alwada manak, ang mga nung maibatam ti basket kat maiwaris ti kamote kan banana kyo. Wan, no awan ko maklasik, umay kayo kumatulungan nga aglako. Matultulungan na kun anak ko. Babaan iti panangitulod mo iti lako ta, iti pagadalan nyo. Mami, apay nga aday ito lang ti kwartak. Nagbasit. Apay ang nagbasit ako nam kat adamot balon mo analuto. Kanamlaang matinton reses ti gatangam. Basta, kurang na ito eh. Diyak kaya ti mapandya pagadalan, no da ito lang ti kwartak. No inal daw adakkel ti kwartam, nagadun nga iti magastom iti makadomingo. Igat-gatang kumot iti kanak, mami. Si Kangay, ipapaabak mo lang iti tungit. Tangiwat mo. Saan mo ay bagbaga ka ni daddy mamakitungtong itak ha? Ikanak nga rin iti kwarta. Sige man langan. Ngamjay ko nak ha? Saan mo nga ibagbaga ka ni daddy? Ariglado. Basta adu ka na yun ti kwartak, mami. Sika man ang ti masabat ko manang Rita. Kanayon kala nakabitbit iti basket a sumanursor. Di ka mabambanog? Siyempre, mabanogak mo't ngam kasapulan, tapno makaurnungak. Umay kamot maminsan iti papapanak.
Naganas, makaikat iti stress. Saan ka di nga ad-adda ama stress ka no maabak ka iti sugal? Ha? Kamom nga agsugsugala? Ijay ka no mati ayuyang mo. Kanayon ka kano amapan makisugal. Kanayon ka kano pa'y amaabak. Basit laeng mat. Saan mat aribot ipapaabak ko? Mano ka din ti abak mo? Manipod inrugim dayta abisyo? Nakita at ngagsarsarita kayo kinisyo ni Ijay Dalan. Adda ka di importante nga imbaga anakan ka. Ay na, aw-awisin nakit din amapan kanumot makisugal. Ay saus, day tati saan mo nga aramidan anak ko. Nakurang ti panagpampanunot ti mapan makisugal. Saan ko laki di asayangan ti oras ko amapan makisugal? Di nalakaasyan ti asawa ng adda Ijay abroad. Isugsugal na lang ti kwarta ti asawa na. Nabayag basitan ti asawa na iti abroad. Ngam di na pa'y mat na ipadakkel ti balayda. Kasanaw kat aglang ay kan agsugal mo ti amuna nga aramidan. Ipalaba na pa'y ti lupot da nga agina kat awan mo trabaho na. Ken mangtangdan pa'y iti mapan agdalos iti balayda. Ay, imbaglakit din ta saan ka akas jay anak ka. Uy, ibagmanta kayat mo ti kanayon anak kaawit iti basket, amapan iti pagadalan. Uy, no siya, jaklakit di kayat. Apay ko maadi mo kanyat. Saan matadangkas? Makatulong akpay kan ni nanang ko. Kita manday tala ko yun. Ala, apay ngayon guyod mo ngay. At danay waris. Ay no. Pagsangitam ti basit anawaris. Simat ni nanang ko ang naglutluto. Apay, ribo ay tigatad na. Uray saan aribo Tanagpanugan ni nanang. Panawan ka man langan. Hoy, ay na. Sangitan na tinagbasit na nawaris alako na. Ibaga ka ni nanang ko. Hoy, di bagam. Saan ko akabutang? Kumusta kayong dita bakit? Sigamat gayam lakay. Nagpauit ka kadimanan? Adong amin ti kasapulan ti anak tayo pagadalan. No kasapulan laeng, ikam Apay, imbang kum amin nga impauit ko. When no, impatarimaan mo ti balay tayo. Iimpatarimaan ko nam. Saan pa agpauit ka iti pang patarimaan ko. Anya? Di mo ko nangawan urnong mo? Nangina ngamin amin ang magatgatang ditoy. Sa Nimot Junior, di nakayat mo ti mapan agada labas iti kwartana. Kunak man lang no ammom asalimot-matan dagiti ipawpawit ko. Alangan asaan ko nga ikanti anak ta iti balon na iti pagadalan. Agririmot. Inruam mo mat ngamin? Di na nga rod kayat ti mapan iti pagadalan no basit itod ko a kwartana. Disiplinaam kabayatan nga ubing pay. Saan mo arwaman? Ala, kastabay. Bye. Anya tinapasamak anak. Apay nga ado ti kurang iti inted mo kan ni maistram alako. Inguyod namin ni Junior Ijay Dalan, nanang. Nawaris. Saan kun apinidot Tanarugitanan. Ay nagloko talaga dayjay nga ubing. Sayang pa'y tinawaris. Di imbagak asayang tinawaris. Kat kinatawaan nakit din. Saan ka numat aribo? Tapno pagsangita. Loko talaga dayjay nga ubing. Ibagak to kan ni mami na, tabagbagaan na ti anak na. Ay, amang ano ulitin nan tumanan. Ulitin na lakit titikas nga aramid na. Pakaragsakan na ngamin. No adda agliday, gapu iti aramid na. Saan mo atultuladan ti kasjay, anak? Madi ti kasjay. Uwan nanang. Imbag ta nasabat ka, adaman ibagak. Barang mapagbalbali mo ti anak mo. Ne, apay ti anak ko abiyangam. Di anak mo at ipakibiyangam. Awan ti inarami ti anak ko amadi. Tapno iso ti bagbagaa. Anya ko mati inaramid ti anak ko pagparikutam. Ubing pa'y ti anak ko. Di na pa'y amo ti aramidon na. Ubing mo ti anak ko Ngam, nanaka man. Di na maaramid di kalukwan ti anak mo. Anya ti inaramid na ako namaya.
Ingguyod na ti basket ti anak ko ang naglaom iti lako, nga ipan na ko maiji pagadalan. Ay, kat di na siguro ingagara Day talakit din, ti bagbagam kanyak. Apay, ribot ti gatad, jalakom. Isumot lagayam akas jay ti anak mo, taad da timmawidan na. Saan ako na mas daaw, no apay akas jay anak mo. Apay akas ta ti jar mo asimang ko, tanak ko. Ay, isumot lagayam akas jay ti anak ni Shomi. Tadi na mo't disiplinaan. Kasano a disiplinaan na ti anak na. Kat di na pa'y madisiplina ti bagbagi na. Ay, huwag matkidi Ngam, ang mga nuulitin man ni Junior ti mangiwaris iti lako nga awit ti anak ko. Bayam, tainton maminsan, siya akong timang itulaw iji pagadalan. Asidag matkidi ati pagadalan na pangipanan nyo. Wen, anak, imbagla ang maitulong kumutkan ka. Di ka mat agpawitan lakay. Awan punos kwartamin. Namuak ka kanayon kamit gayam ama panagsugal. Asino ti ulbod anang idanon kan ka? Saan mo nga muen? Basit lang ti ipawit ko. Sayang lang. Apay abasit lang ngay. Kasanumatan nga iti masakbayan tayo. No sa anak nga gurnong. Ingka agbirok iti panggedam. Tapno adda kwartam. Agbiro kak iti trabaho? Saan ka napawitan iti kwarta? Tas sayang lang nga isugsugal mo. Sa anak nga agsugsugal. Agpawit ka iti kwarta. Tawan kwarta ti anak tama pa ni dya pagadalan. Saan ko apidpidutan lang ti kwarta ditoy? Pagbambanugak. Ala, adapay trabaho. Babayan. Sige nga, Rod. Bye. Imbaga makadi ka ni Danim nga agsugsugalak. Saan mo't mami? Awan indandanon ko. Di na tanpawitan. Iso abasit lang matimaytad ko akwartam amapan ija eskwilaan. Apay ngay. Diyak lakit di kaya timapan agadal. No basit ti kwartak. Basit kanulaang ti impawit na. Amangan mo't no kadwa yung agsugsugal tinangidanon Asino nga tati umapal anang idanon aya. Maamwak tula ko mata, iguyod ko ti dila na. Mami, agipat-patak dermat da Jane iti balay da. Nangalaan da nga tangay, iti pinaggatang da iti materyales. Kunamat ni Jane. Urnong kanu ni nanang na, iti panaglaklako na. Manulaang mat nga iti paglakwan na nga gisursur-sur iti inaldaw. Saan ka di adakkel ti ipaw-paw iti ni daddy? Apay asaan ka anak ka urnong, mami? Kasano? Kat gastador ka mat. Hoy, saan ka di adakdakkel ti ipapaabang mo iti sugal? Nanginangaminan dagiti gagatangan. Iso aday jay, maibos sa dagos ti paw-pawit na. Awan abroad da Jane, ngam dumakkelan ti balay da. Ngam da tayo. Hoy, basit pa lang ti balay tayo. Malmalpas matlaangan di balay tayon. Nalaing ka nga min anagurnong kadagiti naglaklakwa manak ko. Indoldolin ko mat dagiti mapaglakwag. Di laang importante ti paggastosak. Uray basit ti sapul mo, urnongem. Maurnong ket umado. Day tati inaramid ko. Takayat ko nga ipadakkel ti balay tayo. Iso ati pakakitaan ti nagbambanugan tayo. Wen, ket adamo na itulong ti anak mo. Tapasaray tumulong mo't kadata. Wen ananang, uray ubing ti anak ko. Amo na ti tumulong kadagiti trabaho. Amo na pa yun ti agluto. Ti agtrabaho di ti balay. No siguden nga isuro ti ubing at tumulong iti trabaho. Makasursuro, anak ko. Wen nanang, kasta ti inaramid ta ka ni Jane. Ubing pailaeng, ngam amo na ti tumulong iti trabaho. Diyak ka ba ilang ti agluto? Agluto ka man. Hoy, saan ko nga mo ti agluto, mami? Mabisinak pa yan. Ay, kasanutan nga roditan ngay. Nabayagan da ito yung marikrik na saan ko nga inkan ka no. Tati amok, gagangay lang nga sakit. Agpadata ka ding agsakit. Tawan pulos amok at trabaho, mami. Ay, anyapay nga ino di kasta. Agsakitak lakid ding agtrabaho.
Ta saan ka naruam? Nang runa ti aglaba. Saan kong amo? Ang sakitak tupay, ama ibabad iti danom. Ay, ikagumaam, anak. Talaga asan ko kabailan ti agtrabaho dito'y balay. Ay no, nagrigat mo't gayam ti awan amuna at trabaho, taagbisin. Idi pa'y ko mga insuro ka. Adda ko maamom. Anya ngay ita. No anya man ti mapasamak kanya. Kasanukan. Mami, saan ka din nga agimbag? Panagriknak nga rod kat kimapsutak. Gapo siguro da ito iti panang baybay-ak no adda marikriknak. Saan ko asinigod nga impakita iti doktor? Kasanuak nga rudan ngay, mami. Imbag ni Jane akaruba taa. Tanapandamanan naglako iti makan. Ngamda ta. At data dito yung agdandanag. Nuan niya ti kananta. Tuladam ni Jane, anak. Sursuruwam ti agtrabaho tapno agbiag ka. Tinasapa pa ng isuro iti anak. Saan danto amarigatan iti panagbiag. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.